Vaqtı kolhozda çalışqanlarğa şey berilmey edi. Pek az berile edi. Pek az şey berile edi kolhozda. Ana biz işte anamlarğa, babamlarğa çıqıp yardım edik, tütün qıra edik barıp. Tütün saçmağa yardım edik, bala edik, fide taşlay edik. Anamlar saça ediler, suvara ediler tütünler, baqıp östürip, tatamlar rahmetli olıp ketti, episi endi babam. Episi tütün qırıp, arağını ketirip, demet tizip, babam barıp temenler ola edi. Öyle tütün tizeydiler de, soñ sırıqlarğa baylap-baylap çay qoyıp quruta ediler o tütünlerni. Halq pek izgetlene edi. O tütünler yağmur yağacaq olsa, bütün tütünden er kes çapıp, çañ qaqlay, bütün köy halqı çıqıp, sırıqlarnı içeri kirsete ediler. Yağmur toqmağan soñ bir daa halq o sırıqlarnı tışarı çıqara edi. Öyle pek qıyın yaşay edi. A iç bir şey berilmey edi. Kolhozlarda mına şey yoq edi. Bizim köyümiz ufaq olsa da, eki dane camimiz bar edi. Ezan sesi eşitile edimi? Ne qadar sen maqul turğanda, dört hozaystvo üy mağanda qayerden qıçırsañ eşitedi. Demir alıp atsañ, onıñ jıñırdısı tap anda ketedi.